Hamuna akan nahinahulongan di bagasan Kristus Yesus. Selamat hari Minggu madihita saluhutna. Aryodo najinadihon ni Jehovah. Marulupolop jalan marlas ni roha mahita. Ala di bagasan hasadaun hita marpungu. Laho makalason pesta parjulu parningotan ari hasasaur ni todi parbadia. Huaso ni todi parbadia do napasadahon hita alani i rap marlas ni roha mahita mangedehon puji-pujian tu debata naung mangusehon todi parbadia itu hita be marete mahita. Tony pangapuli suhuna uli disisiani Tuhan Yesus Kristus rumah pabulus kaki
hite guarni debata ama, dohot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni todi parbadia na tumopalangit dohot tanoon. Amen. Songonon ni na Tuhan Jehovah, lehonokku tuhamu rohana ibaru, dohot todi na ibaru tu bagasan ate muna, jala usatokku doroha batu sian daging muna, jala lihonokku tuhamu roha namar pakilalaan, jala lihonokku matodiku tu bagasan ate muna, ahu doma bahesa asa marparange hamu di bagasan aka patiku, aka uhupu pe radotan muna jala patu paun muna do. Haleluya. Haleluya, Martangiang mahita, ali Tuhan debata amanami, hodo namanodangi jala mangajari, rohani aka na porsea dihatam, marhite-hite todi parbadia. Saibuhai marohanami, asature parrohanami marhite-hite todimi, asa totonggok dame rohanami, makalason hagogo onai, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Maredehita. Tangihon ma patik ni debata di minggu sadarion, ima sian katekismus pitu napaduahon, ponggol patuluhon, hata habadiaon ni hala Kristen, au porsia ditodi parbadia, jala adong sada huria nabadia, huria hatopan ni hala Kristen akka nabadia, doho dihasesaan ni dosa, doho dihatai namadok, mulak mangolu sogot daging nihalak nau mate, dohot dihangoluan nasora suda. Amen. Dia dola patani odo, na diparhatutur haku do, naso terbain ahu porsea di Yesus Kristus Tuhaku, manang madapoton ibana, yang gotung sian roha-rohaku, manang sian guguku sadiri, na di jauh todi parbadiai doau, marhite sian barita nauli, dileho doa sini rohana patiurhon rohaku, di parbadiai do rohaku, jala dipatotong doau,
di bagasan haporsyaon nature, tudos tu nabinahen na inuaeng, tu saluhut halak Kristen na di tanoon, ay di jodo na sida jala di papungu, jala di patiur do rohana sida, jala di parbadiai, jala di patotong do na sida di Tuhan Yesus, di bagasan haporsyaon nasa sadai nati gori. Akup nii buas do rohana manesa dosaku ganupari, rodi dosa ni akka dungaku na porsea do, dungi pangulon na doau di ari parpudi, rodi nasa na mate, dungi lehonon na do tuahu, doho tunasa na porsea di Tuhan Yesus, hanguluan na sora suda, ima na tutusi tutu, ido sahatna, atong rap mangidugugu mahita sian Tuhan debata, ali Tuhan debata, sai pargugui mahami, mangulahon nahok bartu patikmi. Amen. Maret dehita. Poti dosata martangiang mahita, ali Tuhan debata amanami na di banua gicang, hodo na patupahon hasesaan ni dosa dihami halak na dangolon, marhite-hite anak haulongan ni roham, say asima roham dihami, akka na mangarsakon dosa nami. Ale Tuhan, saya marpamuati maroham dihami, saya sahabi matbagasa rohanami, hasesaan ni dosa nami i. Nunga dilihonho tuhami todimi, laho pasadahon akka na hinokokmu, alai moldo pe jupang hasadauni di tonga-tonga nami, alai samian dope todini portibion di ngolu nami, ima rohadiri, nama korhon parbolat-bolatan, parbadaan, parmusuon, masih muhuman, dohot parporangan, dang hibul dope rohanami manghuton ho, ale Tuhan Yesus, narade patutoruhon dirim, laho paluahon akka pardosa,
Saihu hati dakon hamido diri nami hala Kristen. Hape say jut huhar sahi hami dongan nami. Say jut hami manipil sian dalan hanguluan. Jala hutodok kami dalan hamaguani. Jut marisuang hubain hami asini rohami. Ali Tuhan tamado uhumon humuhami. Alani dosa nami. Lehon ma tuhami todim na badiai, asa unang ganggu rohanami di asini roham. Alai asahut rohanami marhapor siaon, laho manggotapon nasa dosa dohot roha portibion. Asa hupasahat hami diri nami tuho, gabi pilihan na mangulu jalan na badia, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Baga-baga ni debata taringo tu hasesaan ni dosa. ICB mangaluhon akan na pinili ni debata, debatado na mamitori. Isido na madabu uhum hamagoan. Kristus Yesus naong mate, alay dada holani. Naong mula manguludo, jala di siamon ni debatado ibana mangodihon hita. Hasangapon ma di debatana di gijang. Amen. Maret dehita. Nai uhatin dakon hami hagugon bitutu paluhon na manusa ng parjahat na bulong inganan puruan hami doon ibibang guhiin pagkaduhot kulong nami gabi ula-ulami say pamuling rohan namin gabi pangululihon asamar sa halahamin lau makatindakon ho inganan burohan namin tondi mi maguhiin pagkaduhot ngulo namin gabi ula-ulami. Tatangihon mahata ni debata, turpuk epistel di ari mingguon, tarsura di sada Musa bidu 40 sada, mamuka sian ayat 37, marhaujungan di ayat 42, tajahama marsika sorin. Dinggan mahatai di rohani Raja Parao, dohot di rohani akan naposona sudena. Dungi ridok Raja Parao ma tu si Joseph, dung di pabotohon debata tu hosu dienai, dang adong jolma na upatas maroha, jala na upistar sianho.
Akup ni ninna raja parao madok si Joseph. Idama nunga hupasaha tuho sadok tano misiron. Ido sahatna martua do akan natu mangihon hatani di bata jala nau piopsa. Amin. Maredehita. Sai padau dosa, sai palua hamiu. Si palua nesun gogo lehon tuang ngolumi. Roha hosai mersihut mangingani coromi. Asahohu sombahami repun perdisurgui. Rama muji pangului honi hasa ngaboni. Taha tidakon maha porsyautai songon nahi na tidakon nidongata saha porsyaon di sadok portibion rap mahita madok. Au porsea di debata Jehoba ido ama pargogo naso hatu dosan na tumopalangi dohotano. Au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jehoba nasa sadai iman na tinubuhon ni si Maria nagabegabian siato di parbadia adorang sohabubuhan ido tuhata na tumau na bernit di panguhuman ni Silatus nama tetar pazal doibana di hau pinarsilang na tua tu banua toru dong ditanom na mula mangolu di ari patoluhon nama naik tu surgo laho hudul tu siamu ni debata Jehoba amanai pargugonaso hatu dosani disima ibana pemamulak sogo tu tanoon manguhumi halak na mangulu doho namate au porsea ditodi parbadia jala adong sada huria nabadia huria hatopan ni halak Kristen akka nabadia doho dihasesaan ni dosa doho dihatai namadok mulak mangulu sogo daging ni halak nang mate doho dihanguluan na sorasuda. Amin. Tabigima ede pujian sian punguan kor ina Teresia diuduti sian punguan kor ama.
tabigima titing namasa di huriata. Titing namasa di huriata minggon 10 Mei 2024. Naparjolo nanaing marbagas. Titing paduaon. Naing majalo pasu-pasu babagas semma bebet pangodian aruan anak ni amang pahala aruan ibu ni inang lenti ani burunadeak ruas ni AKBP Cibubur, Resort Cibubur, Sian Huta, Jalan Pembangunan 2 nomor 26, Kelapa 2 Wetan, Manang Wik Onom, Dohot Orwana, Sari Yunita Burunadeak, Boruni Amang B Saul Nadeak Nahinan, Tubuni Inang T Evelina Boru Bardosi, ruas ni HKBP Jatinegara, Resort Jatinegara, Sian Huta, Jalan Kayu Manis, Siak, nomor 34, Matraman, Jakarta Timur. Pamasu-masuon di Patupa di hari Sabtu tanggal 25 Mei 2024 di HKBP Cibubur, Resort Cibubur, masuk pukul 10 WIB. Paduaon, Pesta Paduaon Perningotan Ari Hasasaur Nitodi Berbadia. Hari Senin tanggal 20 Mei 2024 Patupaon ni Uriado Parminggon Pesta Paduahon Perningotan Ari Hasasaur Nitot di Berbadia masuk pukul 10 siawib Polan Sahali Parminggon. Napatuluhon Pertangyangan Wik hari Selasa tanggal 21 Mei 2024 Patupaon ni Uriado Pertangyangan Wik Sada Sahatu Wik 12 di Gereja. Dohot live streaming masuk pukul 10 siang WIB. Nama Jagui Ima Ruas Wik 10. Napapaton Dewan Wainonia Kebaktian Padang Ama Immanuel. Hari Sabtu dohot Minggu tanggal 10 lalu do 10 siang Mei 2024 Borhat do Punguan Korama Immanuel Patupahon Kebaktian Padang Puncak Bogor na niuluhon ni Padita Krispandoli R. Harahap MTH Pertangyangan Remaja do Naboso Bulu. Hari Jumat tanggal 24 Mei 2024 Pertangyangan RN HKBP masuk pukul 20 WIB. Tuan rumah RN HKBP Wik Sia. Punguan lansia. Sermon punguan lansia di Patupa Kanup hari Selasa masuk pukul 10 WIB. Senam sehat punguan lansia di Patupa sehari 2 minggu dimulai pukul 2 WIB dia hari Selasa tanggal 20 Mei 2024 tanggal 10 Juni 2024, tanggal 25 Juni 2024, Dohot Hudutna. Napalimahon Dewan Diakonia Seksi Sosial. Tabuan ma ditangyangta akaruas ni Uria na di Bagasan Persahiton songon nang tersurat di titingta. Napaunopon panitia tahun Oikumene inklusif Pesta Gotilon HUT HKBP Cibubur 45 tahun 2024. Hari Rabu tanggal 22 Mei 2024 Patupaon di panitia seksi dana do rapot maringanan di konsistori masuk pukul 10 siawib. Marhite titingon pinangido tusude seksi dana dohot koordinator sian ganup wib asaro madohoti rapoti akagoar naung pasahaton partisipasi persembahan kasih panitia Pesta Gotilon HUT AKBP Cibubur 45 tahun dohot tahun Oikumene inklusif 2024 boima tajaha di titingta. Napa pituhon buah-buah
Hopar tu program kerja ni Uriata tahun 2024. Marhite titingop pinangido tu sudia ruas ni Uria. Asa tapasahat bema peliat tahun tu Uria manang tu situawik nabe. Titing tabahan. Ruas namoding. Nunga marujungolu sahalak ruas ni Uriata ima. Inang Mutiara Boru Sibarani manang Opu Putri Boru. Moding 27 tahun. Tadingan ni amang G tapunan nahinan. Inganan nasida di Jalan Rawabola nomor 10 manang Wiksada. Moding na di hari Minggu tanggal 10 Mei 2024. Tabuam ma di Tangyangta akka keluarga nani tinggalon ni nasida. Songanima titing namasa di minggu ta sadarion akatiting nasing tajama di buku arta nang tadiok be. Horas. Tabi gima ede pujian sian hubungan Korwiksia di Buti Wik 10.
Sai pergogoy mahamion mangihutihan pagamo di perjalanan nami hapon siyaon demi pitang bertugas happy na birnin tanon nami tatap sudi hamirohan nami pasunakon Rajalon hamon Damini debatana sumurung sian saluhut naroha ima mangaramoti ate-ate dohot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Uriani Tuhata hatani debatana gabe turtuk jamita di minggu parjolo Pentakosta imana tarsurat di ulau ni apostel bidu 2 ayat sada sahatu ayat 10 todu ujahong manita. Jadi dung jupang ari pa-50 honi Pentakoste pengumuman nasida sarukutna di sada ingana. Jadi masa matopu suara sian gitjang songon parmongos nialu nagugu mamulus. Gabi digohima sadok bagas udulan nasidai. Jadi tarida madi nasida sumantu dilan niya pinamarjilang-jilang disonggopi ma ganut nasida. Gabi koktot di porbadia manasida saluhutna. Jadi mamuka marpakuling na asing manasida marguru tu pangaleon nito di itu nasida makatahosan. Alayadong maaka Yahudi na maringan di Jerusalem. Halak na daulat sian saluhut na bangso na ditoro ni langit. Alay dinamasa suarai marpungu mana toropi. Jadi terhalomong manasida ay ganut ubegi nasida makatahon di hata nabi. Jadi termali manasida saluhut na jalalonga akanin nama. Dahalak Galilea saluhut nasida na makatai. Buasa ganup hitaw bigi di hata hasumalat tabi. Halak partia, dohot media, dohot elamit, dohot akan na maringanan di Mesopotamia, di Judea, dohot di Kapadosia, di Pontus, dohot di Asia, di Frigia, dohot di Pampilia, di Talonisir, dohot di akaluat Libya natukan Kirene, dohot halak Rom na maringana di son, akka halak Yahudi, ro di akka Parguru, akka halak Kreta, dohot halak Arab, di hatat tabido itabegi di hataun nasida, akka ulaun habalgaon ni debata. Jadi terhalomong manasida saluhutna, jutbe marohana, akanin nama sama nasida, namarhua dui ulani. Alai mangisahi do nadiba akanin nama gok anggur na tonggido nasida ido yang go saat ni turbuki hamo kadongan nahinaholongan di bagasan Kristus Yesus dinggado molo pasatami tabe sian akadongan pangulanang gok tiki doot aka paralado ni Uriata selama Pentakosta madihita. Jadi molo semangat kita berarti pangulan itu di mai todi ni debata ale molo semangat kita nakit lau mancakon hataki mungkin adong madi bayi todi na hodar ate amanginan kita mana mabotoi ai digo hito di do kita manangdang ala pangulan itu di do ganup akka parsuruoni sa sitong na molo diulakon nobar tu hata ni debata molo di dong guar ni minggu Pentakoste marlapata may songon nakin na nang tajaha di bukutai dia ya sada ari pa-50 may dung salpu ari Paskah
ari pa 50-on. Molo tayo itong siyan ari hana naik 10 hari dung ari hana naik. Ramar minggu robedo hita tu gereja te ditiki hari hana naik ni Kristus Yesus. Molo hudok tiki selamat hari hana naik ni Tuhan Yesus Kristus di babandung selamat naik torin nalu kan baru dogonok kumatiki iko sahat do Tuhan Yesus Kristus ala ido hasahatan na taringo tu Pangulo ni Kristus ditiki adong do parsirangan nama bain di ba akasisiani mengatusi taringo Tuhan naik ni Tuhan Yesus Kristus sesuatu yang sedih nama bain lumur roha ditinggal hon nama kami molo sodong Kristus Yesus narap do tami boy dohono dang margugu kami dang adong waso nami lo pararanto barita nauli ala dingo nasida ditiki hasusaan di parsilakon Kristus Yesus mau dua do paninasida geriada adong do nama jehe Kristus adong do nama gadesibana ada yang mengkhianati, ada yang menyangkal, ada yang menjual, banyak hal lain yang mungkin dilakukan mereka pada saat itu yang mungkin tidak tertulis di dalam Alkitab ini. Alani ido tung mararga situ tudo hadirin di Kristus Yesus hatiai upena maol bakol rohana sida di partinading di Yesus Kristus. Di rohana sida Tuhan itu, Yesus itu ada, ketika tidak ada maka mereka akan merasa kesepian atau tidak berarti. Toho deh toho, holani adong do diduk Yesus disi. Molo manai kau, manang hidda tahu tu surga nina. Iko boy do hohom hamulison. Dungi di do, iko boy do martangiap kamu dison. Memuji di mata, manang lido mau bersekutu. Kalian harus bertahan dan setia untuk tetap bersekutu di rumah ini. Jangan pergi kemana-mana. Ingot tamu ma, adong dotonan Tuhan Yesus, dang tadi konokku hamu, naik korodoan non nalaho mangalion gogo tu hamu. Dungi masa ma Pentakosta, totu dohonot tama menjadi do ganup nahinatahoni. Semua itu tidak membuat murid-muridnya khawatir lagi. Alaniaha masa ma di Pentakoste, i mataringot tu haroroni todi porbadia turunnya Roh Kudus. Molo dihitan nuaingon molo taparrohon satabi di akka uriana asing dang nalau pahata-hata uriana asing taringot tu pangatusion ni glosolalia. Tamoto do glosolalia? Dang arong nama boto? Ay dia duha kabibion. Glosolalia atau bahasa roh. Ido. Molo di sondang adong duduk bahasa roh hate, ala bahasa Indonesia do bahasa roh. Molo di Alkitab dang didok bahasa roh, ala didok berbahasa yang lain. Molo di hata Batak didok dia ya opak marpakuling na asing nina. Didok mai glosolalia dalam bahasa Yunani. Jojo don dia tu si kahuriana asing dina molo didok glosolalia. Ido pangatusion molo di hatai taringo tu Pentakosta. Ada terjadi bahasa roh, mereka berbahasa yang lain. Itu dulu, sekarang kita perhatikan apa kenyataannya yang terjadi. Godang do halak na mangatusi taringo tu bahasa roh on, setabi hirana sirsiaron madabu mapya ma dungi di padokono ibe mahatana aledang tatusi ahana di dokna. Ima molo pangatusion huriana asing. Kita dang pola mandok merek, ini berguna sekali amanginang karena apa? Karena banyak sekali yang merindukan pergi ke gereja yang lain hanya untuk supaya bisa berbahasa roh. Banyak sekali yang begitu. Jadi fokusnya bukan kepada Roh Kudus yang hadir, marguru tu pangaleoni todi, songon nadidok dia opat, alai marguru tu diri sendiri, bohama asabui iba berbahasa roh. HP pangatusion nadang si songoni. Imanunuai, dungi di padokoni mahatana, apa dia tuh siak kado ngadoh ya doh hitara maaf jajan rohani ya amanginang ya kita pergi ke tetangga kemudian kita melihat ada yang sampai setiap siar-siaron peak ma di langgatani dungi mesti didukoni mahatana si patatangi si patabuha ale dohonot tama dang si songoni pangatusion taringo tu bahasa roh manang glosolalia ahado na masa di hati hai ikko jumono do tanak dihita
Na parjolo ikut digohi todi doju molo asabui sasahalak marparbue konto di isa diri. Kalau tidak, kalau hanya logika, saya yakin diusak Tuhan ido todi nasya kita. Songenadong di padan narobi ate. Jadi mana masa diturbukon. Najumulo di dok ima masa mahatiai dungrap mahalaki dia kapartangyangan na di bagasi di lantai atas ina mana masa topuma adong suara sian gijang songon parngongos nia lugu na gugu mamolus gabe digohi masa dok bagas udulan nasidai mana masa tarida madinasida sumat tudilan ni api na marjilam-jilam nena. Kalau pengertiannya adalah ada api yang menyala-nyala di atas kepala mereka seperti lidah-lidah api. Kalau berbicara tentang api sebenarnya ini bukan sesuatu yang baru amanginang. Alaniaha ditiki masa di padan narobi, parjupangan ni debatado si Musa, dibayar do tada imam marhite api. Dungi ditiki pardalanan di halongonan bangsa Israel, dibayar do masa Muse tiang api. Ado lapatan nadison bahwa Allah itu hadir di segala situasi, tempat, tidak terlepas atau terbatas waktu dan jarak. Dia hadir dimanapun. Unang taripu molo taulau na jatang di boto Tuhani, HP dipikirata molo aman sian aka, ama maun mangulau na jahaton dangi, alay romaina tanah dang di boto aman narohana. Diulau nama ama ma dung mula karejo sa tabi akan asing-asingi. Dang diboto inatana, dang diboto kayana konna, dang diboto si matuana, dang diboto natuatuana. Di rohana aman huudu tima. Adong songoni, adong may na mangulaw na jat akainatay. Dungi, dang diboto amat tanah, dang diboto si matuana, natuatuana. Iana konna, dido imana aman huudu timainin na. Hape dang diboto ibana. Allah itu sifatnya omnipresent. Dia hadir di segala tempat dan tidak terbatas jarak dan juga waktu. Alani imanat hita ditiki mangulahon manang ahape hita dunia mana masa disonggopi maganup nasi daninna. Kita perlu tahu amanginang tiki dung ma songgop to di porbadia di nasida gabi marhatana asing manasida molotajahanakin mamukasian ayat sia 1 ayat 10 datung hujahau muse akasia dia halaki halak dia halaki baru dohonokku masada-sada lelingan nokan na pasti adong madisi Kapadosia imana terkenal ra dia kana poso bulung ya kan it's my dream ninna najulu pilim nai kan Kapadokia sanga dodong keluar pilim nai terkenal jala dohonot tama akan nasian luati manasida marhata hata bona pasogit marasing bedo na pungu disi jala halak namar pungu tu Yerusalem ditiki sasitongna juga merayakan Pentakosta. Pentakosta dalam bentuk apa dalam perjanjian lama? Yaitu pesta gotilon. Diulahom maun masa panen di pasakma patumonaan. Di boto amudo patumonaan persembahan yang benar-benar dari buah yang paling berlemak, yang paling bagus itu yang dipersembahkan kepada Tuhan. Yang pada dasarnya adalah yang paling sering buah pertama yang paling betul-betul layak untuk dipersembahkan, yang paling berharga. Mulunuaing bahado hita pasato pilihat tatahe. Manang pasahaton hamulati maningon nati. Mulota pasahat setabi tiba-tiba nado manang nabohado. Memang na adong do janji iman, adong do nasongoniate. Saya huparwaho di titingta misalnya nama saton dang naik ko di bahay guarna boy do di bahay guarna boy alay adong do na bereng rutini pasahaton hamulateonna udok may songon patumonaan na may pasahaton tuhuria bukan tentang besar kecilnya tapi menurut saya itu adalah buah imannya. Patumona amai na dipasatu Tuhan itu adalah emas yang berharga bagi dia tapi dipersembahkannya untuk Tuhan. Ala namar lupi gada doi leono ni Tuhan tatu ibana jala di bolto imana mamadok mo liate. Songoni do halak nalo tu parmingguon molo di jalo ibana pasu-pasu na belga di bolto ibana mamakka mo lateon. Parsuroni se doi parsuroni toddi doi tuganup hita marsada-sada. Amanginang dungi aha mana masa
gabi adung mahata diaya pitu, diaya onom doho pitu, dung masa masuarai, marpungu manatoropi, tar halomong, tar mali, doho longang donasida. Ini gambaran dari tercengang pekerjaan Roh Kudus. Alemono tabereng sonari glosolalia nadong diuria tetangga bohado. Molo adong nahira nasir siaronoi, tar mali, longang, tar halomong dohita, manang nagabiadong do pikir atas songon nasi ngati. Hirana di bye-byen, olo do songon ipakateo tade. Dang nalaho mangumi halak kita, tapi supaya kita tahu dasarnya tentang bahasa roh ini. Bahasa maikom masa bahasa roh ada tujuan na ikon tu bahasa roh itu tujuan tidak. Tetapi kita mau melihat bahwa pekerjaan Roh Kudus itu ketika mereka berbahasa asing, tapi mereka saling mengerti lapatanna todido na mengajari nasida songon edeni punguan koramanakin. Todido na mengajari nasida patahon nasida. Songoninang diturbuk epistel nakin taring utus Joseph. Sia dia maharorona di leon pasu-pasu na lau majujur nipi ni Raja Parao. Tangadong. Isi nama boto yola Tuhan do. Ubeni iro si Joseph mabayan pangakuhon iya sasitong na dangau na majujur nipi itu hanidoi. Ibana do na marsuruaw makatahoninin na. Jadi molo dihatai taringut tutod dini debata, ini bukan hanya di Pentakosta manginang, tetapi ini adalah peristiwa yang paling spektakuler di mana pekerjaan Allah itu mempersatukan banyak bahasa, membuat kita saling mengerti. Jadi hidup parbo ini todi, rohi tatu garijaon. Adong donakin na jolo latihan marguru ate akan na latihan kur. Molo so dibagasat todi hita na lo mga tu si taringot tu paredio ni boy do suruh sarede manang fals ninna. Manang molo marsibain nabi kita boy do gabi suruh sarede. Tapi Roh Kudus pekerjaannya adalah mempersatukan, membuat kita berani menyatakannya. Dang holan sebatas tarhalomong, molo adong halak nama kilalahon pabainan di bata di ngoluna. Dang holan sebatas tarhalomong tarmali dohot longang. Tapi dia ikut mengatakan karya Tuhan. Alani ido takas dison ditikin na didok nasida marpakuling bahasa na asing nasida. Mana masa disi sasitong nahata na dihataon nasidai imanalaho patuduhon pabuahon habal gaun ni di bata. Akka ulaun habal gaun ni di bata di ayat 10 sada. Mereka menyatakan itu dalam bahasa roh. Jadi ini yang mau kita sampaikan. Sampaikanlah pemberitaan Injil. Masa Pentakosta, ima manaringoti na parjolo, taringot tu, hajongjongan ni, uria na parjolo. Berdirinya jemaat mula-mula. Yang kedua adalah, melalui masa Pentakosta, kita akan mengatakan, disinilah pemberitaan sending yang pertama. Alani ididok, lahu pasahaton, lahu pararaton, akka ulaun habal gaun di bata. Jadi dipakai di batado hita ganuk marsada-sada amanginang lau pararaton barita nauli ale jumolo do di lehon todi porbadia tiga nup hita halak na di songgopi todi porbadia gabi boy do ibana marhiras ni roha pasaton barita nauli. Dia akan dipenuhi Roh Kudus sehingga mengantarkan dia untuk berani menyampaikan kabar baik. Dang mabiar be ibana di si alanga songgop todi porbadia. Jala ikonido namian di rohanang pikirata. Sadanai molo hadong halak dan disonggop itu di perbadia dakya dohonon ni itu halak ngasonggop beto di perbadia tu daw. Manang tabereng ma perubahan na manginang. Molo adong halak topu burju topu ringgas pitorahado tadok biasana. Nanong songgok do rato di itu ibana torita do kan. Idu sejujuk nada. Molo adong topu halak dakia songoni mana rapi, biasanya asal-asalan berpakaian na manginang, tiba-tiba dia rapi 100%, tiba-tiba dia baik, tiba-tiba dia datang ke gereja rajin, ahado tadok ketahe. Ana disonggopi todi due ina kan, alan iya dong do perubahan, idu naneng dohonota. Kita tahu dasarnya bahwa ada perubahan ketika Roh Kudus itu bekerja. Sekarang jangan jadi dipakai untuk senjata bagi orang-orang yang mungkin saat ini sudah lama gak ke gereja tapi kali ini dia gereja. Sotong tadok songoni gabe ulo do non
gabe muru ringgas ni rohana lau marminggu. Olo songoni marge-ge do ale ngaci rohani donganna. Songona marminggu ho na rodo todi tu ho inna di jalang songoni daung ate. Tapi kita tahu pada dasarnya Roh Kudus itu mengubahkan seseorang. Roh Kudus itu membuat kita berani untuk menyampaikan kabar baik. Roh Kudus itu akan senantiasa menyertai kita. Jadi molo digali musihata roh ima pneuma yang artinya adalah angin, nafas, energi yang tak terlihat. Artinya Allah itu dalam bentuk roh, dia ada di sekeliling kita. Sonari hita do namanjakkon todina dia do natajakkon. Dakuboto ati nagudang do hita nalomoro hatta manonton pilih mulu ulukina dong di Indosiari. Itu kan? Nawolo do si pata dong di sonna hira suru-suruan. Baru di sonna hira sibolis. Baru hita mak nuaing. Ika gobaran di portibi di nuaingi. Sonari hita mana manjakkon na dia do hita. Olo do songoni mangulaon ala dong misalnya dongan nama bain tersinggung hola nalani marsi jalangan molo digohi toddi na hodar dohita totu taatoi ibana sasitong nama bain dua hasalaan dohita di si molo taatoi ibana alai molo toddi ni dibatado na miad dihita justru hita do pau bahon ibana boha carana pakke ma habisuhon manang hapatason ni roha songon na pinangido ni si Salomo uju dipabagkit ibana gabe raja. Dang dipangido ibana parjulo hamoraon hagabion alay toddini di batama na mga lehon hapatason ni roha. Dungi mo si toddini di batado na madongani hita taparom mamanginang. Adong do dison naolan sala na di jabu. Apalagi akalan siya sa tabi akan na mabaluate. Olo do sala na di jabu. Molo mamikiri tario tu susan ibana lau mabuat aek molo marsahit dot lau mga lopa molde. Apalagi molo ngamatua, kita katakan dia sehat. Siapa yang tahu dia akan tergelincir. Manang tarsulah di timana teh. Nang taboto, alai todini di matama. Namang gonggom hamu. Asa di pataru hamu tu dapur, tu ruang tamu, tu podo mamuna do lan na asing. Dungi namang ngiwot. Molo adong maya kaya na komuna na di pangaratuan waing marsahit. Dang rap do tamu. Molo hagugomuna do dipake hamu. Yakin gak itu semua manginang? Tidak. Ale marhite na martangiang iba todi ni di matama nama dongani ibana nama gonggom ibana pos roh hatu Tuhan karena Allah itu hadir dalam bentuk roh dan dia tetap menjagai kita di gonggom tondimi doho sari matua manang saur matua teh jadi memang betul-betul dipegang oleh Tuhan. Dia tidak akan pernah meninggalkan kita. Gabe ido nama bain markiras niro ada keberanian untuk terus menyampaikan kabar baik. Todini batama namian di rohanang pikirata. Napa tahu kita nama baik kita asa gabe songon halak napatas marroha. Dang besongon halak na asik kita mandok gok anggur na tonggi do nasida buasa boy marpakuling nasing dang besongon ibe tanggapata. Tuhan madongani. Amin martangia kita. Jahoba di batang manami na marhabang sa di manua kicang. Maulihate Tuhan. Rap hami marpungu. Maredi. Dohot manangihon barita nauli di minggu Pentakosta Tuhan. Saya jari mahami Tuhan marhite to dimi mangatusi hatami. Jala marhite to dimi Tuhan. Nalau pataho kami mabuon hasadaon. Di dia pehami maringanan. Jala mabuon hiras ni roha. Di dia pehami lau pararaton barita nauli. Ali Tuhan di minggu Pentakosta Tuhan. Wingotami Tuhan akadungan namin na marlas ni roha. Dinalau marbagas ima feber pangodian aruan. Dohot sari Yunita buru nadeak. Nanaing majalo paso-paso pardongat saripeo di hari Sabtu 25 Mei di HKBP Cibubur masuk pukul 10. Saya homa Tuhan napasikopon pangaradion nasida di keluarga arua dohot nadeak. Sayang giak mati urari jalabui Tuhan las rohanami laho manangyakon nasida. Ali Tuhan di bata manami di hari marsogot hulau kami dong parsauran nami di pesta paduan parningotan ari hasasaur ni tod di porbadia ima di pukul 10 sia. Saya paingot hami Tuhan leon ringgas ni roha tod di mima Tuhan napataruho kami tu ingananon lau mamujiho. Ali di bata manami sayang gia ma aka program
na siula honon ni huriam di bagasan sammenggon boy mardalan dinggan marhitik ko inunya marturia diakonia. Ali Tuhan takasdo di botoho di hari Sabtu satu hari Minggu sadarion borha do punguan kor ama Immanuel patupahon kebaktian Padang di puncak Bogor na niulon yang padita harahap dinggam maulon na nasida Tuhan mabain semangat madina sidai asap marhebang maka pakobasun nasida di Huria HKBP Cibubur. Songoni nang pertanyaan remaja no napo sebulung paringgas rohani anak komu Tuhan asad martabatabah halak mangiutoko jala marsihoho nasida di ho Tuhan. Songoni nang punguan lansia ali dewata manami nang punguan marturia pe diganup ari Jumat manangyakon aka dongan nami na marsait menahun dot aka dongan nami na difabel. Sayang gia Tuhan marite parsauran nasida tangyang masih tangyang kami. Ali di bata manami diganup ari Rabu borha do sesi sosial laho madulo doho manangyakon akan marsait hutangi ko kami ma inang manurung boru si hombing inang Erneng Gulan boru marbun Jonathan manurung amang hahu Tagalung inang Beda Manik boru si Anipar Afriando Manhalu Mikael Manihuru do sudia kadongan namin na sugwari hami na di bagasan parsahiton. Sayang ya matuhan solo konom muhay saron tu pamatang nasida ipas pamatang nasida jala di bolokoko sahi sian pamatang nasida ali di bata manami songoni nang di bagasan sadarion hu bigi hamni barita habo ni roha di parmoding ni inang borusi barani opung putri tadingan ni amang tambunan. Ho Tuhan nami pangapul na sumur na mga puli akan na marsak nagale alani hamatiani pos rohanami Tuhan dipatiur ko rohani akapino parna lau pataruhon na tua-tua nasida Tuhan tuinganan para dia dan para satu kinani diarina binuhul ni keluarga tiur salu na ulaoni ali di bata manami nang parapoton na komasa ganupari Rabu di panitia tahun oikumene inklusif pesta gotilon hut ni huriam dingga mamardalan jala patau kami Tuhan mangulau nak kapanitia do parhalado marsadani roh harap do ruas ni huriam ajari kami Tuhan lau manupai akan adumenggan si pasaton nami tuho Tuhan marhite huriamon ali debata manami kudang doa kasihirimon nami di parumah tanggaon nami diganup marsada-sada patulus may hobar tulomoni roham ajari kami Tuhan lau mangido tuho marhite todim parbadiai o matangyang nami mariten amo Kristus Yesus ipaluahamni martangya kami. Amin. Maridi mahita huta pasaha mapilian tujolo. Sungguh Tuhan bila dijolobun utang dini dibataki uhir batikmu turun hidun utang dini dibataki berisi hon di harurumi Horo
bereng dagingku toniku deson, ulu aba, udi mata, tuma pangambat di sarami, isam di daging sandu diriki, nama ngasuhi tuntun tunibi, ulu aba,
batangia koma peliata martangiang mahita. Ali di bata amanamina di Banua Gijang, hodo haroroan ni salut si leon-leon na dinggan, doot nama sa ulibasa na mauliutus. Upasat hami masyan na nilehomi tu hami pilihan nami tuho. Say jalo may gabi uap na husus di jolom, pasu-pasu may jala ramoti, asa ho para siya kami pilihanon, pati bulhon harajaon mo, dito nga tonga ni Uriam doot di Portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim, asalamu tadahami gudang ni sileleon mi tuhami, asalam girgir hami mandok mauliate tuho, marhite-hite Jesus Kristus Tuhan nami. Amin. Nasotarasam do gudang ni si leho-lehommu di hami, todim na badiay di lehoko tu hami jolma, sumonggopi hami na leaon, na umargaido di lehoko tu hami, jalagumodang do isian Portibiodo sian pangisina sude, ope mauliate marohanami jala pujion nami maho, ala ni sude habal gaud dot hamuliaommu, naung pinapatarmu tu hami, say lehom matod di porbadiay tu Uriam, akan naolo mangyuton Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, asa diajari, dirajai, dipatiur, diparbadiai, jala dipatoktong hami mian di barita naulii, alitod di porbadia, say pasada mahuriam na pinapungu-pungumi, asa masih jaloan, jala masih haholongan songon akar ruas ni daging ni Tuhan Yesus Kristus nabadiai, sondangi jala patiur mahami, asa hutad dahami akadusa nabalga, doot na met-met si pasi dingon nami, say buas mahomane sa dusa nami, asa lambadia jala ibaru hami ganupari, asa tarbaik kami saor di bagasa kuria na badia na sasadai, say oddihon jala padomu hami tuamai, asa pos rohanami mandok, ama nami di bagasan Tuhan Yesus Kristus, say tabay sileo-leho tuhuria, asa lamgadda torop ni akka parbarita nauli, dohot pangajari dohot para si roha na mamaritahon habal gomo di Portibion, say sodangi jala pasu-pasu sude parpungan ni hala Kristen di gereja, di parsikolaan nang di bagas nabe, asa tau na sida saor tupung parpungan sogot, say sungguli akan natarpodom, jala parguguy akan nagale, say songgoti ma akan naniang do natakang marroha, asa ditinggal hon na sida hajaton nabe, say parrohay akan nabujok roha, jala apuli akan namarsak dohot na dangoli, asa unang di rupa-rupa Portibion akan namakngoloy ho, say tatap ma natargogot dohot na pinaburu-buru ni halak ala ni haporsyaon di Tuhan Yesus, say ajari na sida maralus, jala mian maho di bagasan na sida, say ramo ti mapikiran ni akka panggomgomi, panguhum dot akaraja, asa tigor uhum na sida, jala asa dihabiari na sida ari paruhuman sogot, say patogu haporsyon nami, asa toktong huingotami, nang si sadusa nami, jala buanom muhami tuhangulos sogot, say sungguli pakirimon na mangulo di hami, asa pos rohanami, nang malaki dagingon, panguluom mudo muse, asa masuk kami, marnida di bata ama, marhite-hite, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Aliyama nami na di Banua Gijang, say pinarbadia maguarmu, say ro maharajawmu, say saut molomo ni roham di banotongon songon na di Banua Gijang, lehom matuhami sadara ng uluan siya pari, si samodusa nami songon panesa nami, di dusa ni dongan nakanamardusa tuhami, una kami togihon tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Ay,
jala diramuti Tuhan de batamaho. Disondakon Tuhan de batama bohina tuho jala asima rohana midaho. Didopakkon Tuhan de batama bohina tuho jala dipasaorhon madamena tutodim. Amin.